الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم مالك الملك رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحد حديثه: للصائم فرحتان، فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء ربه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Yang sama-sama kita cintai, hormati, dan muliakan, dane-dane al-mukarramun wal muhtaramun, para asatid, wabil khusus pengurus inti masjid tercinta kita semua, yaitu Masjid Subulus Salam, Desa Durian. Baik dari ketua, sekretaris, bendahara, dan yang lain. Begitu juga yang tiang hormati seluruh pengurus inti dari Majelis Taklim yang alhamdulillah wa syukurillah sampun telaksanaan di setiap adanya bulan, cuman tertunda mendeq khilaf 2 tahun, ya, 2 tahun. Niki disebabkan, jamaah, oleh cobaan saq dewek sami alami, nggih, hadapi, yaitu virus COVID-19 atau virus corona maupun virus Omicron malik aran, nggih. Omicron. Laguq alhamdulillah wa syukurillah, semangkinan niki ternyata, jamaah, pulih temasih, pulih terauh, betukah kemos, saling ucap salam, saling jawab, nggih. Bahkan jamaah bini luar biasa. Betok luar biasa ni salaq sekeq. Kawan bilin kompor gas gitu. Sampun ya. Ya, masya Allah. Luar biasa. Jamaah laki endah luar biasa. Luar biasa. Piran pengajian rutin selama bulan Ramadan, jamaah, dibuka oleh guru kita semua, yaitu dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Thohir Badri. Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan tepulih barokah dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Semangkinan niki, jelo mangkin saq nane mulain pengajian niki sesuai dengan tema. Nggih. Judul saq memang araq leq bab fikih teparan aran, termasuk niki syarat-syarat dit rukun-rukun puasa. Lagi senenten teman masuk adinda sambil jalan, nggih. Tiang ajak pelungguh sami para jamaah laki bini rahimakumullah, sareng-sareng menghaturkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun icanin dewek pelungguh sami berbagai macam nikmat, yaitu nikmat iman, nikmat nikmat kesehatan, raga-raga dewek pelungguh sami, sehingga niki sebagai salah satu bukti tiang pelungguh sami pulih rauh karyang salaq sekeq ruan macem amal ibadah, yaitu huduru majalisit ta'lim, menghadiri majlis pengajian. Utawi yang tiang hormati, sama-sama kita banggakan, kakanda tiang, dane Bapak Kepala Desa Durian dan seluruh pejabat, seluruh abdi masyarakat yang mohon maaf dewek ampura agung sinampura nenten tang pulih sebut pasengan masing-masing. Salawat dan salam dengan ucapan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para jamaah senamian rahimakumullah. Lamun niki salaq sekeq, napi pun ruan pekarya ibadah, lamun ndeq mencukupi, melengkapi syarat maupun rukun, otomatis pekarya niki ndeq sah. Nenten sah. Contoh misal, pekarya sembahyang, tekaryang laguq ndeq tuah berwudu, atau perkara pegawean saq memang sebagai pengganti wudu. Misal nenten tepulih wudu dengan sebab tertentu, ndeq naraq aiq, atau dalam keadaan dewek sami sungkan sakit, berarti baun tebertayamum. Laguq ndeq ne sah sembahyang. Niki secara otomatis. Lamun ndeq wudu bejulu maupun bertayamum bejulu, atau suci dari hadas, baik hadas beleq, akbar, maupun hadas beleq maupun hadas, mbe salaq sekeq contoh hadas beleq? Junub. Wa in kuntum junuban fattahharu. Panjak manik Allah. Lamun dalam keadaan junub, salaq sekeq junub niki mimpi basah misal. Mimpi basah atau uwah berhubungan biologis, ampura. Nggih. Mudah-mudahan Pak maklum niki. Berhubungan biologis antara jamaah laki kanca jamaah bini saq berstatus besenina besemame. Lamun tejunub, haram hukum tekaryang sembahyang. Lamun te ndeq mandi junub juluq dait ngenasang. Bisa dipahami. Laguq uwah tang mandi junub tatiq tuan. Wudu berembe? Ndeq tuah, berarti tetep ndeq sah. Karena la yaqbalullah salat bi ghairi tuhurin. Allah ndeq nyaq terimaq pekarya sembahyang ibadah dewek sami lamun ndeq mencukupi syarat. Mbe syarat utama? Wudu julu. Ya ampun, lamun tewudu jamaah harus kenaq-kenaq cara dewek sami. Ndeq mbina maraq mangkin niki. Taman leq salaq sekeq pembahasan teparan aran faraidus saumi. Mbe salaq sekeq saq harus araq padan dit leq dalem ibadah sembahyang. Fardu puasa kanca fardu atau rukun puasa maupun rukun sembahyang, padan harus naraq perkara saq teparan aran an-niyatu bareh. Berarti lamun te ndeq berniat, otomatis ya ampura, guru sinampura mun karyang taraweh, nggih. Sampun taraweh te, nggih. Sampun, mun karyang taraweh jamaah, biasan tukang selawat cerita, nggih. Betenaq niki berniat bareng-bareng. Napi basan betenaq, lapas baos beliau, "Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhis sanati." Niki leq dalam kitab Fathul Qarib. Jari paling lengkap, paling sempurna niat dewek sami karyang, ya karyang ibadah puasa. Ucapan saq kena baruq sampun tebaos bareng-bareng. Nawaitu, napi maknan? Aku berniat sauma gawe Godin, lemaq aru. An adai, eaq kelaksanaan. Nggih, fardi, kewajiban. Syahri, bulan, artin puasa kenan. Puasa leq bulan Ramadan. Laguq leq kitab saq tinggian, ya araq aran Fathul Mu'in, araq aran I'anatut Talibin, embe sekurang-kurang niat. Oh, niki sekurang-kurang. Nawaitu sauma Ramadana, cukup, wah. Aku sengaja puasa Ramadan. Wah. Laguq ninjara kena wajib, tati dua. Berarti ndeqne sah, mun tuah kena Ramadan, ndaraq dengan puasa lainan, selainan siq bulan puasa saq wajib leq bulan Ramadan. Betul tak, ndeq? Berarti cukup dengan mengatakan, menyebut Ramadan, berarti puasa Ramadan saq hukum wajib. Jadi, kanggon teberniat paling sekediq, paling konteq, paling singkat, nawaitu sauma Ramadan. Aku sengaja berniat puasa, sah malik. Cuman niat jamaah intin, mahalluhu fil qalbi, leq ate. Dalem, jadi saq sebut tebareng-bareng berjamaah kance ampure keluarga, mun tekareang sembahyang niki sunnah hukuman. Saq telafazang, bit talaffuzi, saq kena nawai, sugun suare enten bit talaffuzi. Sunnah hukum. Embe toq wajib njaq intin leq dalem ate, baik, kanggo enten niki dalem ate angen siq base Sasak baun. Atau base Arab baun endah. Cuma yang penting paling perlu adeq dewek sami niki paham napi saq telafazang niki. Napi saq sebut, napi saq puniq lamun base biase. Napi saq puniq. Jadi, ie niki toq intin jamaah kaget temangkin puase lapah ketahuan ndeq mangkin. Santer lapah. Ampure, ie toq coban jamaah mun sore mangkin. Keleleq nadinda ya. Memang beleq gati coban untuk puase. Beleq gati coba. Tiang bijan tang nomor sekeq tun, en sakit-sakit lonto. Enggak, mana? Lamun aran jaq kanggon telatih bija jarin, deka. Lamun sedaq puase ne tati baik aran bedoen tang nina mama niki. Ndeq kanggo mangan leq bale seni. Lalu ke ngendeng ojok bibi e badeq ke. Ojok tetangga badeq, ndeq kanggo mangan lamun sedaq puase. Mun tesakit jaq abi berembe. Namun sakit jaq darurat tadi si pinate. Angkaq nu sakit-sakit lonto jari. Aran jaq akan kanak. Sakit. Sakit-sakit doang jari pegawean. Biasalah kanak. Dendeq teturutang ite saq lingsir. Jari dengan para jamaah senamian rahimakumullah. Adeq tuikan juluq mangkin sendeqman tetep. Sambilan nggih, sambil jalan, sambil jalan. Ramadan niki kan bulan salaq sekeq paling mulia. Bulan paling, apa jaq asal katan Ramadan? Nah, harus paham dulu. Ramadan niki leq dalam tafsir Ibnu Katsir, araq telu asal kata kalimat. Pertama, Ramdaun. Napi kenan Ramdaun? Cuaca saq santer panas beneng sampai kutung kulit ukuran. Sampai terbakar. Ya, basan Ibnu Katsir. Salaq sekeq ahli tafsir, pengarang ilmu tafsir. Asal katan Ramadan yaitu ramda, apa makna? Cuaca, hawa panas sampai kutung kulit awak siq panas. Saq kedua basan araq malik kena asal kata Ramadan, ramid. Napi makna ramid? Idap batu saq menu laloq kepanas. Batu, wah dah idap batu, ibunda. Nggih. Panas gara-gara bakat siq jelo. Nah, leq antara makna asal kata Ramadan saq dua niki, pada maksud, artin apa panas, ternyata ibaratang ke siq Imam Qurtubi. Ki ahli tafsir lah, peletak dasar ilmu tafsir aran Imam Qurtubi. Apa basan? Niki maknan ay yahriquha bil a'malis shalihah. Maknan niki panas saq baru ibarat amal ibadah. Saq bau beng kulit terbakar, saq bau piaq dosa salaq tebih tehapus siq Allah. Niki ibarat hawa panas ibadah dewek sami. Siap men puasa mangkin doang julu mati, tak ampura, inem es, tetu tawan deh. Karena terasan panas haus te, enggak doang kesenggitan. Es campur. Tetu tawan deh niki. Nah, maraq niki ternyata dosa salaq dewek sami jamaah, napi jari penghapus ndaraq lain kecuali amal ibadah, wabil khusus puasa. Pekarya angkaq rugin tegati jari panjak neneq, mun tekaryang puasa lueq laloq keluhan. Niki adin. Lueq laloq saq meni laloq kelelah temerampek jaq payan saq tama bulan Ramadan. Contoh juluq niki. Contoh juluq niki. Atau lamun sekediq-kediq, ndeq kanggo salah paham, ampura adinda. Araq hadis kena, niki araq saq parane hadis dhaif, nggih. Araq bahkan kena palsu, nggih. Naumus shaimi ibadatun. Pirem mensarin doang dengan puasa nu termasuk pahala ibadah. Laguq dendeq salah paham. Siq saq pirem doang teparan ibadah, mu tepirem-pirem doang tu. Ngerti adinda? Saq kenan niki perbandingan tolak ukur. Munah mensare, pirem doang mu pahala, apalagi enteq baca Quran. Ngenasang paham? Apalagi enteq lumbar nambah pekarya. Lumbar lalo ngawis, laguq teniat senoh ibadah. Tengawis doang mun berniat ibadah pahala, laguq ndeq awis upaq-upaq batu. Dosa senoh no, ni noh belaku ni doang dalam garok. Ni jamaah lagi nggih. Tengawis doang ibadah. Apapun, sampai pirem soal ukuran, mensare doang, mun tah niat ibadah, jari apalagi ndeq karyang saq lainan. Angkaq tarawih niki luar biasa. Pira rakaat, adinda? Anda. Berapa rakaat di sini tarawihnya? Delapan. Delapan. Niki contoh saq inti leq Nabi. 8 rakaat. Sebenarnya jamaah perlu ndawikan, ndeq sembahyang tarawih aran asli awal. Saq aran asli qiyamul lail. Sembahyang saq tekaryang kemalem. Turas niki ndeq naran tarawih. Napi sejarah? Waktu niki Nabi Muhammad, araq hadis mendukung. Leq dalam Sahih Bukhari Muslim, dua hadis sahih gati, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Saq kedua, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Saq sekeq jaq puasa Ramadan secara umum, kena. Saq sekeq jaq sai saq rajin karyang sembahyang malem. Mbe contoh sembahyang malem, sembahyang tarawih, sembahyang tahajud, sembahyang witri, dan lain sebagainya. Nah, sin saq araq hadis niki jamaah, ie laeq Nabi Muhammad, ie pun araq hadis mangkoma. Ternyata Nabi Muhammad lumbar masjid karyang sembahyang malem. Saq mangkin paran taran sembahyang tarawih. Saq aran Nabi rauh jok masjid, kaneburen masyarakat sahabat. Milu nurut tabarukan. Akhir ndemen dua malem karyang siq Nabi, telang leq malem saq ketelu jaq Nabi Muhammad. Kan melengon sahabat jarin. Ya, leq lumbaran Rasulullah sangka ndeq rauh dateng malik kan. Akhir beketuan sahabat salaq sekeq nunasang, "Ya Rasulullah, sangka pelungguh ndeq hadir wiq bian atau malem niki?" "Oh, meni, ie mpok ndeq dateng malik maraq saq dua malem pira?" Alasan keparap khawatir. Dendeq sampai sembahyang seniq kewajiban untuk kamu pada. Dendeq saq jari berat bagi umat Nabi, yaitu dewek sami. Iya, mpoq nengkah dateng Nabi Muhammad leq malem saq ketelu. Singkat cerita jamaah, telanjutang siq salaq sekeq sahabat aran Sayyidina Umar. Umar bin Khattab, salaq sekeq khalifah. Angkaq iya biasa sebut lamun ngelawat, nggih. Al Khalifatus Sani. Al Khalifatus Sani ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Amiril Mukminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Nah, angkaq araq beketuan piran dah. Embe tepatan bacaan tekena Al Khalifatul Ula atau Al Khalifatul Awwalu? Jari araq beketuan ayah ampure. Laguq niki, tepat niki bukan berarti berdosa lamun tepileq salaq sekeq. Nah, aran batur nyelawat beda-beda nggih. Embe lebih tepat kalimat tekena Al Khalifatul Ula, terus saq selanjut Al Khalifatus Saniyatu atau Al Khalifatus Salisatu, Al Khalifatur Rabi'atu, atau sena Al Khalifatul Awwalu, Al Khalifatus Sani, Al Khalifatus Salisu, Al Khalifatur. Secara bahasa, kalimat khalifatun, ta saq araq leq khalifatun teparan aran ta mubalaghah. Jari ndeq menunjukkan perempuan. Ya mpoq paling utama, saq paling lebih tepat kalimat Al Khalifatul Awwalu. Al Khalifatus Sani, Al Khalifatus Salisu, Al Khalifatur Rabi'u. Laguq berdosa ndeq? Ndaraq cerita dengan berdosa. Cuman secara bahasa, iya mpoq tendeq kanggo jelap lalo seling salaq, salaq. Paling tepat niki ndeq napa salaq saq lainan. Mohon maaf niki. Jari ndeq kanggo nyalah-nyalahang nuntu. Nah, kena laguq araq badan hadit kepeng. Saq 5.000 kepeng dawan de. Saq 50 kepeng dawan de. Badan tang kepeng laguq araq saq meleqan dan ndeq suruq mele. Mbe tepileq kira-kira? Uleq eket senoh. Ya kena nang araq ni, nena sangadin. Jari ndaraq ceritan salaq, ya laguq araq saq lebih tepat. Para jamaah senamian rahimakumullah. Demen karyang siq Sayyidina Umar beda rekaat. Saq mula balu, 11 kance witrin. Beda rekaat, 20. 23 kance witrin. Laguq saq baluq doang ternyata jamaah. Waktu karayang siq Nabi niki. Anu araq istirahat cara Nabi. Araq saq kena demen tutuq dua rakaat istirahat. Demen tutuq empat rakaat, kadang sekali salam tekaryang saq empat rakaat istirahat. Nah, siq saq menu caran kaifiat tekaryang tegawe, baik saq baluq maupun saq 20 leq waktu sahabat, iya mpoq teparan aran salatut tarawih. Sembahyang saq araq pekarya istirahat leq sembahyang niki. Nah, niki asal teparan aran sembahyang tarawih. Kadang mun cara dewek sami jamaah ampure, laguq mun araq kira-kira ndeq bani karyang, wallahu a'lam ni ya kan. Ukuran istirahat Nabi laeq karyang tarawih, nggih. Bangun tengupi ngudut julu. Ya mpoq telanjut. Jamaah laki laguq ngupi ngudut deh, ndeq saq bini. Lain lo ruan dah. Ukuran demen empat rakaat selesai pada ngeraos dulu. Terus beselanggah, terus beselawat malik. Ya mpoq karyang saq maraq niki. Karena kembeq Nabi Muhammad jamaah, lamun karyang salat tarawih, beliau niki saq satu rakaat adinda dua juz. Dua juz. Biur jamaah bini. Mana aku jari makmum dua juz, alhamdulillah, rarat. Nah, kanda, kanda, dane Bapak. Rasulullah, beliau ayat beliau sampai sahabat begigit begendang jengkun niki, termasuk Sayyidina Umar. Demen tutuq Al-Baqarah. Si Nabi baca niki. Wah, wah meni angen sahabat. Mudah-mudahan atu engkah kan. Ruku kena. Ternyata sambung ke si Al Imran. Surat Al-Imran. Dua juz leq setiap serakaat. Dait rukuq Nabi pada kengoneq ndeq baca saq dua juz. Alhamdulillah, mun ite aja ndeq tekawah. Iya, kenan nang nyawa. Jari, kualitas ibadah dewek sami kanca Nabi ndeq niniq badeq keq pada. Betul adinda? Ndaq, ndeq entah. Cuma pesen dewek jamaah, ni pesen Kak Tuan hari. Ndeq tetawe paleq soal, mun dua juz. Terus malik rukuq doang pada kengoneq ndeq baca saq dua juz. Mun ite ndeq imam, makmum doang minyang, lantung imam empaleng. Ukuran. Ukuran karena belum terbiasa. Lamun Timur Tengah aja biasa, Islamic Center doang mulai araq, nggih. Laguq mun ite kan ndeq teman terbiasa, tapi dah ndeq. Silaq, nggih. Laguq mana-mana gamaq jamaah, silaq tekareang sembahyang tarawih dengan penuh kekhusyuk dan kekhuduan. Araq batur meni prinsipen, ya saq mungkin menurut tiang kurang tepat. Kembeq nyampoq te gotes tas lalo tarawih ni? Ya, anu sekali setahun. Justru siq saq sekali setahun nyampoq tagak khusyukan sekediq. Mun tedait, niki pertanyaan. Walaupun hukumnya sunnah muak, araq saq mun beselawat, ampure jamaah laki. Saq nyurak-nyurak, Allahumma shalli alaih. Kembeq ampe nyurak? Sekali setahun. Nggih sekali setahun. Laguq taun demen tedait doang tente, menu doang tente. Araq ndeq nilai plus. Terutama ndeq adin. Muia doang eq tente araq ndeq nilai plus leq mauq saq lebihan. Saq lebihan. Mun tedait te malik. Terutama ndeq niki. Mun tedait te malik. Nyampoq tang tiang te gelondong araq. Dijajarin saq demen lalo semangat. Ndeq kanggo siliq niki. Sai bare-bare padek ya kan. Kelantan nyelawat pes. Ndeq. Tergantung ite saq jari dengan toaq endah jamaah. Lamun ite hadir leq masjid, dendeq tesuruq bejajarin tari, nyurak ke beselawat. Sekedar ite doang contoh yang nyurak ndeq keruan, wajib milu. Ngenasang niki. Laguq mun ite berperan jari dengan toaq, kena tati, kanggo beselawat, laguq dendeq beleq sedan apa-apa. Allahumma shalli alaih doang. Nah, nun tan masa. Jari mun beleq sedan adeq nolek awal. Allahumma shalli wa sallim, ndeq saq berindikasi pemahaman dengan bahwa nyerang tepermainange doang ucapan kalimat salat. Mun saq aleh ya masih. Mun kena kepeng selae kan kurang ajar. Allahumma shalli kepeng selae. Contoh misal, misal. Nanu kan sudah merubah makna, sudah merubah tujuan. Silaq. Mun tepikirlah singat indah. Berembe kejelap makmum baca Fatihah silaq. Dan mun terlalu cepat. Berembe kejelap makmum. Sementara tok tebaca Fatihah jari makmum ketika imam selesai baca Fatihah. Berembe kejelap enggak tuan? Jadi ada ulama mengatakan kanggon tebareng-bareng baca Fatihah mun menu kasus. Tebareng-bareng imam baca Fatihah, makmum baca Fatihah, nggih, mun kasus. Laguq adeq ndendeq senjulu imam bareh leq kalimat waladdallin. Adeq tetep bejulu imam. Baruq makmum kena waladdallin, amin. Niki saq jari pertanyaan jamaah. Kadang demen tekareang tarawih sekali setahun, laguq saq jari masalah araq ndeq bekas leq dalem irup tebilang jelo perubahan ojok lebih baik. Niki adinda ya jari PR. Yampoq leq dalem perkara puasa, salaq sekeq jari syarat dengan kanggo karyang ibadah puasa Ramadan, al-Islamu. Wa syaraitu wujubis siyami salasatu asya'a, kitab Fathul Qarib. Leq kitab salainan arba'atu asya'a, araq empat macem. Araq saq kena telu macem, araq saq kena empat macem. Mbe saq pertama, al-Islamu. Saq jari pertanyaan, mun araq dengan Hindu, batur Hindu. Dengan Kristen, batur Kristen. Mele ne puasa, adeqang. Cuman ndeq emparan di puasa bulan Ramadan. Kanggo ne puasa, ndak ada masalah. Tapi puasa menurut ajarannya dia. Ajaran ni, nia. Karena lueq, ndeq ite doang yang puasa kan. Dengan Hindu, Buddha, no araq puasa endah. Ya, batur Kristen. Laguq puasanya mungkin naik ke gawe kariang puasa Ramadan, ya. Kanggo ente tegur, ya, ndeq, iya, dia. Karena syarat mutlak tegawe puasa Ramadan dengan saq bersangkutan harus beragama Islam. Makin tambah ketuan, nu Islam tetawa ndeq ni. Lapuq. Tetu. Tetu. Tetu silaq teberusaha. Islam secara zahir karena wah teucap kalimat syahadat, man qala la ilaha illallah, salaq sekeq dakhala Islam, tetetu jamaah. Mu mangkin tebareng-bareng gamaq berusaha maksimal. Gara-gara Islam teseniq nadeq selamet dengan leq uni-uni. Araq saq ampura kanda. Islam, Islam, Islam. Laguq ndeq niniq tenang batur siq uni-uni. No, jamaah bini side dengah. Teberusaha mangkin, nggih. Teberusaha. Nggih. Mulan ndaraq sempurna manusia laguq. Apa salaq ditesuruq siq agama, siq Allah berusaha merubah diri dari yang tidak baik menjadi, yang sudah baik menjadi lebih, yang sudah lebih baik menjadi istimewa, istiqomah. Terutama ndeq niki. Jari Islam itu ndeq Islam, laguq girang sakit tangan batur, iya aja aing. Nah, Islam itu ndeq Islam, girang nyiur laguq iya aja aing. Ai, bahasa Gelondong niki, iya aja aing, iya aja aing, ya. Silaq berusaha. Ni jamaah bini terutama ndeq besolah, angan selakian, ndeq kan? Ndeq orop, mun ndeq berbuka puasa bareh side toboq. Wow. Romantis niki. Kan ndeq araq kakaq kan gitu. Bareh, ya bahasa nari tuan, suruq toboq kok. Nggih. Side pirengan jamaah bini. Seling towoq niki ndeq masalah badan dan telapah. Ndeq neno. Justru mun tejari jamaah laki side inget. Tetenaq coba sebinian temangkin ni, rata-rata sawah merariq laguq mun sandeq man merariq jangkah. Bareh, bareh-bareh kamu di sini nang seberaq auq, ni kan susah. Saq wah bejangkep, bedoe pasangan, mana-mana ndeq coba ala caren Nabi Muhammad sunnah. Sendeqman buka, tenaq keq sebinian bedoa julu. Allahumma laka sumtu. Atau ndeq teq berbuka julu, jamaah misal, nggih. Mana-mana tetenaq sembahyang berjamaah, aran jarang te berjamaah, tetu tawen ndeq. Siq kesibukan te jamaah bini, jamaah. Leq puasa coba toq telatihan sekali, dua kali, telu kali, mana-mana selama sebulan. Ari, saq inges, Dinda, ane julu. Baru nendeq masih tahan lapah dia. Wah ngebang batu leq masjid. Hayya 'alas shalah, kakaq silaq tebuka. Baru ndeq kira-kira tahan ediq sampai selesai sembahyang nane. Ya mpok berbuka. Mun ndeq bau tahan, ndeq tepaksa aja dengan mama. Sembahyang julu. Bareh mangan murian ibadah julu, ibadah saq paling. Nah, dendeq. Dendeq. Tebek benasi bekelor julu, ayahanda. Malah basan kaidah, "Idza zaharal isya wal asya quddimal asya." Mun bareng waktu lapah dateng kanca waktu tekariang ibadah, pejulu lapah seno, arti benasi julu. Kembeq, terutama ni taq tamalang emang kin leq buka puasa kan. Kenapa? Karena bisa jadi mun tendeq benasi julu aran jaq iman tu wah berombok wah bekurang. Bareh no rengkambang doang senggitan leq sembahyang. Kurang khusyuk kenan adinda. Jari mun bau pejulu bae benasi. Buka kenan. Buka puasa cuman dendeq teberlebihan. Sampai kenterap. Kenterap. Mubareh searan tuah besu lalu dinda kemantang. Abot tekariang ibadah. Mele ndeq tebaraq tips semangkin. Mele ndeq tebaraq jamaah. Kembeq sebenar nyampuq beridap abot ragen. Laguq niki jaq dendeq de tersinggung saq dagang es nggih. Mohon maaf niki jaq, mohon maaf dendeq de tersinggung. Niki secara kesehatan kaq tuan ampura. Malah ndeq tang balaq beli es ya silaq beda beli. Cuman ternyata jamaah bagusan malik mun es niki dendeq ndeq konsumsi langsung. Nu nebu, nu ngebang, mun langsung mun bau barehan. Ya kena. Salaq sekeq penyebab yang pun kadang tabe ampura. Tubuh teniki kurang fit, itu salah satu penyebab ya tinjot siq es. Ya ti. Baun barehan sida inem ya kena. Nah, dendeq de salaq paham, oh, balaq dengan dagang es ni ya. Ndeq silaq. Laguq mundah meli, mundah meli. Barehan sida konsumsi namanya nggih. Barehan jaraq-jaraq engkah benasi mungkin paling sunnah kan kurma. Lamun ndeq araq kurma, araq jaq kurma niki nu lueq gati. Lueq gati kurma leq toko, leq kios, laguq kepeng toq intin kan. Mun ndeq araq mana-mana aiq bening, aiq puteq cara ite. Aiq puteq. Ini syarat pertama untuk orang yang puasa adeq beragama Islam. Saq kedua, wal bulugu. Balig. Araq istilah akil balig. Ternyata jamaah balig niki makna nggih. Araq saq dengan memang wah balig. Wah balig keadaan niki umurnya dari segi hormonnya kan ya niki lamun dalam pekih. Umur wah cukup, ni sida ingat. Nina mama laki bini. Mun wah 15 tahun umur secara patokan bulan Komariah. Bulan atas. Bulan is. Angkaq ia perlu ntita ji dengan toaq jamaah. Catet tanggal lahir bijajarin tesaq bulan Komariah. Muharram. Dendeq Desember, Januari doang menu. Pira lahir dia? Tanggal 1 Januari. Justru oleh mulai titung balig niki ndeq melalui Januari Masehi. Laguq mulai Muharram, bulan Komariah. Harus tepat. Andeng cukup umur 15 tahun bijajarin, nina mama. Ndeq nuah haid saq nina. Ndeq nuah mimpi basah nina mama, nggih. Mu cukup sesuai hitungan bulan Komariah, berarti balig neno. Artin sudah mukallaf, dia dapat beban dari agama, wajib sembah rukun Islam niki. Laguq cukup sesuai perhitungan bulan Islam, bulan Komariah. Paham dah jamaah? 15 tahun. Lamun ndeq araq tanda-tanda seainan. Niki secara patokan umur. Mangkin nina mama, lamun menyampe 9 tahun umur nina mama. Lamun ihtilam, napi makna ihtilam? Ngimpi basaq. Ngimpi nguter. Laguq nguter saq nu lain pelai. Paham dah kah? Sampen khurujul mani sugun aiq saq ya gara-gara aiq niki jari manusia. Nggih? Ya, aiq biologis lah unin teparan. Baik sugun niki mun umur 9 tahun. 9 tahun ke atas. Sugun niki ngimpi nendeq sadar. Misal. Atau sadar dengan perantara nia sendiri sugulan. Ni pekih niki. Nia sendiri atau tesugulang siq dengan. Atau yang beridap sugun laguq tahen neke tetep titung balig. Araq kadang kanak siq tinjot tengkanda, ndeq ketaon tumben soal mulai. Tahen nengke niki. Sugun aiq nggih. Tahen nengke niki. Mun tahen berembe kasus, tetep entitung balig. Laguq dengan syarat wah ntaq umur 9. Ya, mun nina jaq, nina mama niki. Mun nina doang jaq haid. Lamun sugun daraq haid. Laguq ni ukuran mun kurang 9 tahun jamaah. Basan Imam Nawawi, Umar An-Nawawi Al-Bantani, di dalam salah sikit kitab beliau leq Banten, nggih. Lamun kurang umur bijajarin saq nina 9 tahun, nggih. 9 tahun Titung kurang malik 16 jelo. 16 jelo kurangnya. Jadi, lamun ke atas jauh ndeq araq malik maksimalnya. Arti mun haid 50 tahun. Jarang malah menopause sini leparan. Wah, engkah tao haid, nganak malik meno. Nah, melahirkan malik angkaq kewajiban te jari bija jari, ampura. Ni pertama. Lamun wah umur 7 tahun basen Syekh Umar Nawawi. Wah mumayyiz istilah. Taun bedaang mbe salaq, mbe kan, mbe aiq kupi, mbe aiq teh meno. Mbe ya jeye, mbe ya beras ukuran, nggih. Mun wah umur 7 tahun, fardu kifayah hukum. Mbe kena fardu kifayah? Wajib kifayah hukum dengan toaq ajah perkara agama. Mbe kena fardu kifayah? Lamun ite misal ndeq mauq ajah, baun terserah ojok ustaz. Nih. Artin, mun wah ustaz ajah, berarti ite lepas kewajiban. Artin, tegentiq siq enten saq tajah siq, side inget, mun wah umur 7 tahun, fardu kifayah, laguq lamun ndaraq ajah, berembe? Berdosa dengan toaq. Berdosa. Ampura kiri siq tang tegen mik, ndeq kembe nggih. Aran batur kadang mut tegen mik siq kanan, kiri siq meni kurang ajar basen. Kanan kiri siq tang tegen kanan saq meni ndeq kurang ajar. Jadi para jamaah, fardu kifayah hukum tejari dengan toaq, ajah bija jari te mun wah umur 7 tahun mumayyiz. Mun te ndeq mampu, terserah ojok saq lainan. Saq kira-kira menurut dewek sami mampu. Berembe lamun kurang umur 7 tahun? Nah, sunnah doang hukum. Tajah, kanggo te mun wah umur 7 tahun neno teancem nih, contoh tengancem. Sembahyang oke unin dengan, melen belanja. Kabot suruq sembahyang. Bareh ndeq kemeng mau belanja. No cara sekeq cara tengancem. Laguq lamun wah 10 tahun, jaq araq malik istilah cara falyadrib, mun bau empuk ke. Laguq ampura, ndeq tempuk padek sangen-angen, ndeq kena. Dengah, adinda. Jadi bahasa Arab itu dipahami benar-benar. Jadi pukulnya itu dengan penuh keromantisan. Jadi anden teq ngajat, araq guru ndang girang ngajat lain, ndeq tang sebut. Jadi beliau nu jarang gati tetu ngempukang, laguq ngajat doang pegawean. Aduh, aduh, bareh pola ke bareh. Enggak, ndeq nuah ngempukang. Angkaq iman nu meni doang ente. Aduh, bareh pola ke bareh. Ndeq nuah ngempukang. Arti mana-mana tempuk ke siq ajatan gitu. Karena kembeq jamaah makin pasti ente sadar ite aji dengan toaq. Mohon maaf gitu. Ternyata bija jari nggih kembeq nyampuq jarang. Sekatan mele karyang kewajiban, contoh leq ite, leq dengan saq jari dengan toaq jarang kita, salaq sekeq. Ni tetu tawan ndeq? Contoh makin kandang nggih. Lalu ke ngaji ni nengah. Bareh tuku mesi ustaz ni ya jarang ngaji. Nah, niki saq kurang tepat leq ite. Mun bau silaq terubah. Wah sembahyang. Nentuan bija jari ente ni. Datang man, nyelapan sembahyang. Nia sendiri kadang mun wah. Laguq siq saq merase ji dengan toaq, merase nia berkuasa, men. Tetu tawan ndeq? Niki psikolog aran, ia kadang araq kesalahan kecondongan beniki. Jari dengan toaq, justru mun ala agama, dendeq tebesuruq mun ndeq manita julu. Tetu tawan ndeq? Tati aneh sembahyang berjamaah, laguq ite ji imam langsung menung. Ada salah. Nih, berjamaah, oke. Ke masjid lain, nih, kewajiban. Dia ji dengan toaq mun. Nah, kan kurang tepat ya. Sila adeq saq contohang, saq solah, solah. Nah, niki saq kedua. Pertama Islam, kedua saq ketelu berakal sehat. Berakal, artinya wah jelas. Araq, nah, makanya kemampuan niki, syarat niki araq syarat saq teparan hissian wa hukman. Araq saq secara nyata mampu nempuase, nah, maraq, ampura nggih, dendeq de tersinggung jamaah. Araq keluarga teni, mohon maaf, biasa-biasa, jogang nggih. Jogang nggih, jogang. Umuran 40 tahun. Artin mun wah 40 tahun secara hukum kan mampu puase. Karena wah ntaq, tapi ternyata nih secara hukum jawab julu. Kembe, karena kondisi akalnya tidak normal. Nah, mun dah suruh puasa aja, alhamdulillah lebih nemen disi. Ukuran kan ampun. Yang petang kena araq mampu secara logika nyata, laguq ternyata hakikat secara hukum ndeq tebeng kare yang puasa karena ndeq nyambung. Ndeq mampu hasilnya. Yang pun jamaah bini mun haid, tebalaq tepuasa. Kembe, karena uzur. Nah, niki makin mele ndeq tebaraq jamaah bini. Kembe nampun jamaah bini mun haid teparan uzur. Kan biasa mun ketuan. Angkaq ndeq sembahyang, uzur syar'i. Nah, uzur syar'i artinya tidak mampu. Lamun bahasa ilmu nahu, ilmu alat, araq aran litta'adzuri. Dengan Arab niki berat, sulit tenggati, sulit tenggati sebut. Sulit tenggati sebut kalimat. Sulit tenggati sebut. Misal contoh, ja'al fata. Saq kenaq mulai nuni sebut ja'al fatayu. Laguq nu sulit pengelaq, mohon maaf, pengelaq-elaq dah. Kalau batur Arab niki, yang pun lit ta'azzur unin teparan. Menuju waq jamaah bini, kembeq ni ampoq dan ndeq tekangguang karyang puasa dalam keadaan dah haid. Luar biasa keromantis Allah adillah. Ternyata jamaah bini mulan jelap sili, girang lamun dalam keadaan haid. Mulan jelap inggung. Tetu tahu deh. Mulan jelap tersinggung. Nah, sila ingat angkaq mun jari semama sopoq dengan ni, mun bau lebih romantis kenyikan haid sebinian. Lebih tunahan tekeq malik karena dengan nina ya sensitif. Sekediq-kediq apalagi haid, nah, tersinggung. Sekediq-kediq mele jelap sili karena ndeq normal saq teparan aran hormon. Jari peredaran darah niki ndeq normal leq raga pelungguh sami, sehingga ia ampoq lit ta'azzuri. Kembeq dengan jamaah bini tebalaq puasa lamun haid, tebalaq sembahyang, laguq sida ingetang, mun puasa jaq dah genti ya kan. Mun sembahyang jaq jere lelah lalu. Nu siq tunah siq Allah. Takhfif, dispensasi. Karena pekarya sembahyang jaq kembeq ni ampoq ndeq tekadaq demen tetinggalan gara-gara haid. Karena nu bilang jelon, tekarya nu lelah lalu, telaun no. Lamun puasa jaq kembeq ni ampoq tegenti, iya karena nu sekali tetu tahu ndeq niki. Nah, maraq niki jamaah. Saq selanjut, araq teparan aran wal istita'atu. Adeq temampu gawe, wah, mampu zahir batin, niki tegitaq. Contoh, araq ternyata batur ndeq puasa dengan alasan. Kembe ampoq ndeq puasa? Parah penyakit. Ketika parah. Wan darah harpan ya sehat. Tapi nanti ada rentetan-rentetan ente bahas siq dane tuan guru saq lainan. Anden misal karyang ndeq puasa gara-gara ndeq mampu siq sakit dengan alasan, nane mun kepuasa sere parah penyakit, kan? Atau sekat, sehat udah ini sulit misal, nanti ada istilah lanjutan rentetan apa yang bayah bade, nggih, atau yang mayah bade, atau ndeq bade, insyaallah dane tuan guru saq mauq bagian. Para jamaah senamian, niki taq ruan syarat tepuasa araq empat atau araq telu. Saq pertama Islam, saq kedua baligh, saq ketelu berakal, saq keempat al-istita'ah. Selanjut coba rukun, laguq rukun niki dendeq beda lagi. Rukun puasa niki jamaah, fardu puasa araq empat. Wa faraidus saumi arba'atun. Fardu niki kena saq harus araq leq pekaryan, mun ndaraq batal secara otomatis. Ya kena fardu atau contoh, leq dalam sembahyang kan rukun araq telu. Secara umum niki, 13 lamun secara lengkap, ya nggih. Laguq saq 13, telu nin teparan malik. Kembe iya? Rukun kauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Nah, iya kena. Lamun salaq sekeq ndeq mencakup, ndeq araq rukun serem, berarti otomatis batal sembahyang. Pada di puasa, lamun salaq sekeq ni araq maupun ndeq araq bareh, berarti batal. Sampai pertama, an-niyatu, berniat. Mari kita bahas. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan, hadis. Nah, kak iya perlu terjaga jamaah. Dendeq ketuan batur meni. Wah, berniat leq masjid tu bian ya. Barang tu milu ne berniat, dia bicara. Oh, ni batal puasa ni. Dia sah. Oh, niat lapas niki jaq sunnah hukum. Yang penting bareh mun leq gedeng, badeq dalem atin, aku sengaja karyang puasa bulan Ramadan karena Allah Ta'ala. Dia ndeq jelap leq patok batur, ndeq sah puasa. Justru mun temenasiq kadang galing-galing gara-gara haid, ndaraq lilan tekecengok leq lawang, teka keseriq batur. Nah, mun bau mun tekira haid, dendeq benasiq sembarangan bekakelan sere batur bareh ngelek, kelor, lapar. Nah, oke. Laguq ternyata jamaah, deng kembe-kembe ngonean sekediq nih, bareh tanya jawab mungkin sekediq dua. Ternyata jamaah, teberniat doang araq syarat memang. Sampai syarat salaq sekeq, at-ta'yin. Ya ampun, sekurang-kurang none, nawaitu sauma Ramadan. Aku sengaja puasa, berniat puasa bulan Ramadan. Apa kena? Adeq pasti puasa saq yaq tekaryang gawe. Lamun tekena meni misal, lamun tekena meni. Nawaitu sauma godin lillahi ta'ala. Sah ndeq niat tene? Kena ndeq? Salah. Karena ndeq tepastiang puasa apa yaq tegawe karyang. Paham adinda? Jadi ada istilah ta'yin, harus tepastiang puasa apa saq yaq tekarya, saq yaq tegawe. Maraq niki. Niki pertama, saq kedua, adeq mun bau intin teberniat niki waktun kemalem. Yang pok teparapang sebenarnya, yang pok tenaq setelah tekaryang tarawih sendeqman witri, nggih. Nah, witri. Witri pira rakaat witri? Telu atau balu atau siwaq? Jadi pokok witri inti ganjil jamaah nggih. En sekeq, en telu, en lima nggih. En hitu nggih, en hiwaq nggih. Siwaq pokok ganjil kan dah. Ya kena witri soal. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah niki ganjil, seneng saq ganjil. Cuman ya tak perlu perbaiki bareh mun saq araq deqman misal atau saq uwah jaq dah lanjutan. Kan bareh mun batur berselawat, "As-salatu sunnatan minal witri rak'ataini jami'atan rahimakumullah." Ya bahasa batur. Nggih. Niat niki saq tepatan jamaah karena saq dua rakaat karyang tebejulu. Kan dua rakaat julu nggih. Nah, bareh saq kedua jaq serakaat. Adeq niat taraq kalimat min leq talafuz. Usolli sunnatan minal witri. Nu paling tepat. Karena dua rakaat bagian leq serakaat endah. Adeq tetep serakaat witri, saq dua rakaat nyambung jarin. Deq lengkap lamun salaq sekeq ente pisah kenen. Nggih. Jadi saq paling tepat niat usolli sunnatan minal witri. Min lit tab'id ini teparan. Jadi ya paling tepat. Laguq andeng kena usolli sunnatal witri, ndeng kembe, yang penting wadah takwikan hukum. Wadah takwikan hukum. Niki saq pertama ni niat, saq kedua sebenarnya ada dua rukun menurut dewek. Ya, karena saq kedua, ketelu, keempat ni pada kena. Mbe kena? Al imsak, tahan diri doang mun bau dendeq tegawe. Pertama niat, saq kedua tetahan diq leq segala macam perkara saq batalang puasa maupun perkara saq batalang pahala. Be, al imsaku anil akli wasyurbi. Nah, tetahan diq benasiq bekelor nginem laguq keadaan wa in kana nasian mun telupaq. Laguq kelueq nyembih, dadi tuan dua piring. Dendeq kita kepo lalo leq pegawean batur meno. Timaq nyembih dua piring benasi, mubarak nenten. Lupaq ke lillahi ta'ala ukuran ka. Dendeq kita kepoan, saq jari saksi kita, ka. Araq sengaja dia. Ada ita men ujaq niat, tergantung hati masing-masing, kan? Nah, laguq ilmu lupaq keadaan, kediq maupun lueq wah kelor wah ninem, tidak jadi masalah, tidak batal. Tetep sah, lanjutkan. Laguq lamun sengaja, dendeq lueq. Kediq doang batal. Pada di perkara rukun selanjut, naraq teparan aran jima. berhubungan biologi sangkaq. Tah hati-hati jamaah saq wah bejangkep. Nggih, terutama saq masih-masih tilah, ampure niki. Mun saq lingsir-lingsiran jaq mungkin ndeq tolin pikiran nggih. Ndeq tolin angen, yang penting keno nambah, yang penting kedaos katik, yang penting kemeriap, laguq saq masih-masih agak energik. Nggih. Nah, side ingetang niki mun bau, silaq dendeq tegirang laloq romantis saq berlebihan mun galeng-galeng puase atau kenjelo. Bareh kemalem toq tetun jaq tanjurang besi agama. Tanjurang romantis. Karena jamaah mele ndawikan niki, jamaah bini, jamaah laki. Ternyata puase niki ndeq meninten laeq awal, ndeq meni kaq tuan. Puase saq laeq jamaah, araq sekeq tekareang laeq aran puase Asyura. Puase tanggal 10 bulan Muharram niki awal. Berembe caran tekareang jamaah? Salaq sekeq. Ternyata demen magrib ie toq nebuke, demen isya malik puase. Demen kah isya malik puase, tah nediq malik. Angkaq begaq lelah entah. Mun ite aget temakin, demen magrib buke, demen subuh puase, ya, ukuran silaq secara umum. Demen subuh atau imsak silaq. Nggih. Puase teman mulai demen magrib buke, demen nyampe isya, magrib isya, no singkat kan? Puase malik. Ie ampoq lueq sahabat saq ndeq tahen laeq adinda. Lueq. Ie ampoq turun ayat surat Al-Baqarah 187. Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Para pendengan buke siq bemenuq laeq. Dendeq de ngeres. Pada taq nyangkep adinda. Ah, nggih, kena ndeq. Parap. Ampure adinda, nggih. Dendeq de taq tuang san. Nggih, jari mun laeq parap, kena takut memang ketaon hukum sahabat turun ayat surat Al-Baqarah ayat 187, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum." Kanggo ne berembe jaq entane mele. Ukurane tebuke siq bemenuq, no problem, it's okay. Tidak ada masalah. Laguq seninan tenah kancen te. Nendeq dengan nine saq ndeq masalah. Sus. Kadang batu nu pelintir ke ampure te. Iye, pasan tuan guru nu kanggo ento salah. Jadi, saq wah halal nggih. Saq wah halal. Jadi, side inget ya. Cuma side inget. Walaupun saq kanggo, nih, mun bau tepikirang julu, karena timaq taran demen leq perkara saq meno adinda, laguq nuq ngoneq waktu ni ampoq tenormal malik. Ie ampoq tesuci, tetu tawan ndeq. Mun saq bau nyerang araq semenit, ya. Uni demen te. Alhamdulillah selesai. Karing benasi. Ndeq bau. Bayan julu berapa ronde-ronde. Jari, timaq njaq kanggo mun bau silaq. Mudah-mudahan dendeq tekareang, karena bareh dendeq sampai ndeq mauq kareang magrib, kan? Dan lain sebagainya. Ah, niki para jamaah Islam yang rahimakumullah. Terus terakhir, wa ta'ammudul qai. Sengaja ngutaq. Tahan nediq tadi dendeq sengaja ngutaq laguq araq beketuan ni perkara, masalah furu'nya atau far'un. Nah, ne araq dengan ni, nggih. Dengan mun ambuq sesuatu, misal minyak sengeh araq saq menun kaq tuan. Jari nu alergi badeq araq atau nu sensitif gati. Mun ambuq minyak sengeh saq keras lu ambun menyengat, ngutaq. Ngutaq. Selain bulan puasa ni. Puasa jaq maraq mangkin, siq saq araq niat mele mangan benasi bekelor. Sengaja lepetan minyak sengeh semaman. Minyak sengeh dah kakak. Kembeq nari ni. Sediah nambuq emuq ngengkoq. Batal ndeq? Batal puasa. Karena ada kesengajaan. Lamun araq minyak dengan ni jelo Jumat misal, umpama ni kan. Bejumat muka tu minyak sengeh menyengat gati, mengutaq langsung dengan senu memang nu alergi sensitif gati, tidak ada masalah. Yang penting tidak ada istilah unsur kesengajaan. Baru udah gelawak-lawak jauh ni batal nama. Sampai enggam dah kalau dah balik ampura. Ini kan susah. Hari daerah ya, ingat. Jadi jangan sembarangan mun tekare yang puasa istikhfaf, meringan-ringankan hukum. Ndeq tekanggo jamaah. Kembe? Karena dende sampai kualitas amal ibadah tidak sesuai dengan tujuan kewajiban puasa. La'allakum tat, saq bacan tang oneq niki. Agar kita bertakwa. Silaq jamaah, coba tambah ketuan senikmat. Saya merasa miskin, te angkat tangan. Tiang. Angkat membau jada bantu, tenggih. Rata-rata standar kita ini kita miskin, ya, Pak. Mbe kenan miskin. Miskin niki wah cukup, wah ndeq kebutuhan. Wah teraran, ita jadi panjak neneq deh. Duit gati kemeleq, duit gati hajat. Laguq sida ingat, semiskin-miskin ita mangkin te jamaah. Alhamdulillah, ndeq tuah idap maraq araq dengan leq Palestina contoh. Karena akibat peperangan kan. Nggih, leq Syria, bahkan leq Indonesia, leq kota-kota beleq, araq saq ndeq bulan puasa doang sulit mauq benasiq bekelo. Kadang tabeq lo nembun, apa aran anu, onos-onos takaq kaputan anu, saq tebungkus. Nika pade aran. Ni girang tebegita. Mondela, colet, kaya samben kaputan. Enak. Adeq tesaq idap, idap penderitaan te jamaah, kembeqan. Ternyata puasa niki adeq naraq tenggang rasan tadi. Masih lueq penderitaan siq aku, segerah ne aku lueq-lueq kemeleq. Segerah kendeq tao bersyukur. Ngeno. Ya kenan tujuan kewajiban ndeq sabakat siq manik Allah. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sekediq gati panjak saq tao bersyukur. Silaq mun araq pertanyaan mana-mana dua jamaah. Ampura sanak keq tang langsung pamit jok Lombok Timur karena araq acara. Nggih, dawek mun araq pertanyaan, mudah-mudahan tang saq tao jawab, mun ndeq tao lemaq tepete bareng-bareng. Sareng-sareng beketuan leq dane tuan guru senior, guru kita masing-masing. Dawek. Sendeq mantuk. Dawek. Ampura, mik, anu, kurang nasi. Dawek. Masalah bacaan salawat atau bacaan wangsit, tatkala tukang wangsit ucap, la, ucap bacaan rahimahullah, ia terembak. Basing. Mamung sakena nawaitu shauma ghadin. Rahimallahu liman nawa shaum. Araq perbedaan niki. Wangsit kedua dan rahimallahu man nawa shaum. Nah, penasaran Nabi saya lebih paham. Araq saq baca kena liman nawa shaum, araq saq kena ahu man nawa shaum. Terima kasih. Niat puasa. Coba, pelungguh saq wikan aran beda gelondong di pelungguh dan coba. Demen beselawat. Nggih. Berniat. Oh, nggih, nggih. Perbedaan kalimat doang. Jadi tidak ada masalah. Ampoq tang kena jamaah, niki to intin sebenar. Masalah-masalah kalimat aran beda-beda leq gubuk masing-masing nggih. Beda-beda araq saq memang pada dit nih, contoh kasus dulu. Contoh kasus dulu. Kasusnya araq leq sopoq taoq silin jamaah sin saq tebekeq berjamaah tarawih ndeq kadu at-takasur leq awal. Terus kulu kan, rakaat pertama Alhakumut Takasur, saq kedua Al-Ikhlas, kulhu. Silin karena memang araq dalil. Araq pegangan kenan dalil, araq alasan. Laguq ternyata jamaah perlu tetulak malik cara-cara temaraq niki selama ndeq mutlak hukum. Wajib hukum tekadu saq menun, kanggo tekadu ayat lain segerah nek ndeq kanggo. Kak tiang kadang mun leq bale lain tentang terawih di leq masjid kandang. Mun leq bale kadu tentang surat Al-Baqarah tentang. Sejuz. Kanca seninan tentang lagu. Dendeq jamaah jabareh bubar enggak. Nah, lamun leq tu masjid jaq dendeq coba ngomeh batu. Berembe kandang nggih. Jadi artinya tidak mutlak hukumnya. Niki paham dah jamaah? Jadi inti niat mbe saq baru. Niat saq mangkene nawaitu shauma ghadin ila akhir menah kena no jaq aman. Bacaan setelah niat kena dah pelungguh. Nggih. Nggih. Coba dapat dulu Anda. Nggih. Nggih. Tukang wangsit, witri saq dua rakaat, biasa baca rahimallahu liman nawa lissaum. Rembak taq makmum, nawaitu shauma ghadin. Nah, laguq niki ada perbedaan bacaan wangsit saq kedua. Nggih. Bacaan saq kedua, rahimallahu liman, rahimallahum man nawa lissaum. Mun saq lebih pas bacaan niki. Ahum atawa liman nawa lissaum. Oh, saq pertama. Kurang jelas pertanyaan campur ya, nggih. Kurang jelas gati. Jadi mangkin nggak jelas. Jadi kalimat pada di niki, nah, niki tang bandingan mun dia ya, pada di mun araq batur bedoe meni. Biasan kan mun mimpin meni basan. Wa akhiru da'wahum anil ham. Araq ngeno. Araq. Atau wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil. Niki mun tutup doa, Kak Tuan. Nggih. Embe paling, nah, araq baos. Tergantung niat dah niki ya kan. Lamun tekena wa akhiru da'wahum, mun teberniat baca Quran. Karena Quran menu ni lah manik Allah. Nah, laguq lamun teberniat baca doa, berarti abdolan terlebih istimewa tekena wa akhiru da'wana anil hamdulillah. Karena nyambung ndait bahasan secara tata bahasa. Lamun tekena wa akhiru da'wahum, Quran bacaan telaguq ndeq nyambung dit penunas tesaq oleq-oleq. Dan doa terakhirnya pada walhali ta berdoa. Nah, jadi ndeq nyambung. Lamun teberniat baca Quran, abdolan tekena wa akhiru da'wahum. Laguq ndeq nyambung kanca doan saq pertama. Lamun teberniat wa akhiru da'wana sebagai doa, berarti abdolan kembeq nyambung noleq doa-doan saq bejulu. Nah, niki secara bahasa doang kan. Secara bahasa. Yang pok tekena meni jamaah. Mun salaq batur secara bahasa, dendeq tejelap laloq patoke salaq. Mele ndeq perlu asa niki pembahasan. Ni tok tegirang konslet ampuran. Lueq nite jelap laloq patok batur ndeq sah jima. Ah, kurang nyocok dia jima. Karena bacaannya seliwah-liwah kah? Contoh. Ah, ngerti ndak? Nah, secara umum dasar te berpijak bau kena dengan ndeq cocok, ndeq nesah jari imam. Ndeq dalam bacaan laguq niki lain lamun salah sikap, araq istilah fasik endah kan? Lamun fasik kan ndeq kanggo jima. Secara bacaan, lamun araq kesengajaan, side ingetang niki julu. Ye mpun mun araq salaq imam telemaq niki selanjut, teketuan ni julu ayah anda. Dendeq telangsung si araq ngeleq batur. Ndeq cocok jima dia. Dendeq teketuan ni julu imam ke paling bagus. Ampura, sengaja nda baca kena siratal ladzina an'amtu alaihim. Nah, harus teketuan ni julu imam. Sengaja nda baca siratal ladzina an'amtu alaihim. Si paseh ngano. Sa an'amtu jari an'amtu. Dendeq telangsung patok, dendeq saji imam tie. Ketuan ni julu. Sengaja ndeq, lah sangaran jari manusia kan. Ini salaq bareh gara-gara lupa. Siq khusyuk mbadeq kelain angan, misal nggih, tanya dulu. Atau makharijul hurufnya yang kurang tepat, adinda. Makharijul, misal. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh nih, contoh. Aran araq nita jamaah ndeq tersinggung nggih. Potas mun cara tiang. Apa? Potas nggih. Jari ndeq tao sebut ra, baik tafkhim maupun tarqiq. Jari bismillahirrahmanirrahim. Bisa ditanya dulu apakah dia bisa enggak ilmu tajwid dengan seneng. Nah, pertama, dia bisa enggak tata cara menyebut makharijul huruf yang benar. Lamun wah ketaon teori, ndeq taon caran, laguq tetep memang ndeq tao kena bismillahirrahmanirrahim. Ni saq kena. Tetep kan bismillahirrahmanirrahim. Misal, tetep boleh jadi imam itu karena memang keadaan wah permanen, ndeq tao rubah. Tapi dia ilmukan ilmu tajwid mau. Jadi dia ndeq sekediq-kediq, ai, jadi kan dia aja. Masa dan dengan bahasa Inggris sebut lo. Nah, ini kasihan batir kan. Jadi ditanya dulu, ditanya dulu. Nah, misal, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Angkaq mun tejari imam jamaah. Dendeq tepaksa dengan ndeq tao berago, lah ndeq tao berago. Nu toq salaq terkadang ite ji makmum. Melen tadeq imam tenu sempurna. Ndeq tao berago, maraq Muammar. Ndeq tao karena memang wah ndeq nuh berajah berago, tentu tao ndeq. Jari ite ji makmum dendeq lueq laloq tuntutan, ite ji imam dendeq tendah ndeq iniq paham makmum. Yang harus tenyambung antara imam kance makmum. Misal contoh, mum makmum ndeq demen ngoneq, dendeq imam mesaq dong demen. Berayat 15 meter. Mana ukur ngerti ndeq kenal. Jari imam tanggung jawab ampura jamaah. Sampai mele dah paling tepat di ayat tane. Kul hu, mana? Ada yang tepat. Kul a'udzu birabbin nas, mana? Jari imam harus terocet. Ampura mun bahasa kasar remes. Remes saq kena lagu. Meno. Sampai mele dah meno. Jari ayat. Makmum endah ndeq tekanggo jelap laloq patok imam sekediq-kediq sa kontek laloq cecen nemparan. Belo laloq sepele. Jadi silahkan nyambung emosional antara imam kance makmum. Araq pertanyaan malik. Bian nggih, para jamaah. Kaya jamaah wah bian, tiang doang semenar oleq-oleq tang kena bian. Iya. Mudah-mudahan ticanin bedait malik jamaah nggih. Nggih, mudah-mudahan ticanin bedait selapuqan jamaah tiang ngelusur doa. Ndeq tang wah kanggon denyiarang ni jadi tatiq tuan dan anak. Anak pelungguh sami tiang ni. Araq saq kena kakaq, araq saq kena ariq. Jari dewek niki jamaah lueq beketuan piran ni dah maklum nggih, permakluman leq dah. Sangkaq dah girang laloq tolaq undangan mangkin doang guru. Saq juluan. Katuan. Alasan pertama memang ya mah kronis penyakit tang jamaah. Apa kenan mah kronis? Mah saq wah komplikasi. Arti nendeq leq bosang tian tang doang taq penyakit tang laguq ia taek ojok otak. Mun kambuh leq niki taek noh ojok kete gamen. Ukuran mun nyika kambuh nggih dendeq de lampaq sekedar tang nguit doang melen tang nepur. Jadi niki alasan tang kadang girang nolak. Nah, renjak batur jelap laloq tersebar kena ndeq kanggo isin amplop wah dia. Nah, ndeq menu, ndeq men. Memang kondisi tang mutang nunas. Mungkin dengan barokah doa pelungguh sami tiang sehat malik. Amin. Ya Rabbal alamin. Bida tunah tanggan niki. Ketu. Deno beng tekepeng. Tambah jarak, jarak. Jari tunah dengan anu ndeq harus tanggaq kepeng doang kenen. Jari mana-mana melalui doa dah sebut aran Tatiq Tuan Haji Nurul Anwar. Dendeq Nurul doang, keparan tenina doang bareh. Tatiq Tuan Haji Nurul, nenda. Adeq naraq Anwar nenda. Adeq beruaraq maman para jamaah senamian rahimakumullah. Mudah-mudahan ticanin jadi soimin, soimat saq bahagia, terus mauq predikat minal muttaqin. Dait insyaallah amin ya rabbal alamin. Taman surga melalui pintu surga yang namanya khusus bagi orang yang rajin puasa, yaitu Babur Rayyan, yaitu pintu surga yang khusus bagi hamba Allah yang rajin berpuasa. Mudah-mudahan bagus istimewa nilai ibadah teniki, nggih, baik dari rukunnya baik, nggih, baik dari pahalanya juga luar biasa. Ticanin sehat walafiat, murah rezeki min haitsu la yahtasib, segala macam ruan masalah dewek pelungguh sami, berat ringan niki adeq tebeng solusi. Amin. Saq lueq hutang benang, hutang piutang, mudah-mudahan tican rezeki min haitsu la yahtasib, nggih. Adeq temauq doang saur utang. Aran berutang ten. Alhamdulillah, alhamdulillah. Daraq lamun normal lamun teberutang jamaah. Laguq dendeq saq berutang doang, mun ndeq tekenjaq nyaur, susah teniki kan. Jadi masalah. Jadi selanjut terakhir, mudah-mudahan panjang umur, barokah dunia akhirat, meninggal tekelaq pada saat masing-masing mendapatkan status husnul akhir saq solah, amin ya rabbal alamin. Langsung doa deh. Lungsur keikhlasan pelungguh sami menutupnya dengan doa singkat. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma. Allahumma ij'al jam'ana fi Masjid Subul Salam Durian jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan hasanan mubarakan ma'suma. Hassantu nafsi wa iyyakum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'tu anni wa ankum as-su'a bi alfi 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 la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana dzambana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Hadza du'auna ya Allah kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Tampi asih, mohon maaf atas segala macam sisip lempir, tutur kata, ucap tafsilah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.